цхьаверг хьал долуш ву, важа къе ву. ТӀаккха хьал долуш волчунна шен хьал, шен дикалла бахьана долуш шега кхаьчна моьтту, хӀан-хӀа. Зуьйш ву иза, хӀун до хьожуш ву Дела цо шен хьолах. Иштта миска верг ву зуьйш Дала. Хийла хьолада ву дог гӀийла а долуш. Хийла хьолада ву дог кура а долуш. Хийла къе стаг ву дог миска а долуш, ойла миска а йолуш. Хийла къе стаг ву ойла кура а йолуш, дог кура а долуш. Дала хьалуш долуш долу совгӀаташ. Дала хьалуш долуш долу совгӀаташ, Дала хьуна луш дерг. ТӀаккха Далла гергахь хьуна даш долуш долу дика. И совгӀаташ. Оцу нахана ду иза шайн даг чохь мискалла сацийна болуш нахана. Цигахь хьан хьалли, хьан къелли, хьан яа хӀума юй, яц, и дац цигахь лууш дерг. Даг чохь гӀелалла йолуш волу стагана луш ду ша боху Дала совгӀаташ. Шен гергахь вазвеш верг ву ша боху. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шух сийлахь верг шех кхоьруш верг ву боху Дала. Шух сийлахь верг шех кхоьруш верг ву боху Дала. Тайпа чӀогӀа дерг ву а ца боху, хьал дукха дерг ву а ца боху, лекха верг ву а ца боху, хаза верг ву а ца боху, Ӏаьржа верг ву а ца боху, кӀай верг ву а ца боху. Шух шех сийлахь верг шех кхоьруш верг ву боху. И Делах кхерар хьоьца царна маца соцу? Делах кхерар царна хьо маца чӀагӀло? Нагахь санна, хӀора дей-буьйсий дӀадаьлча, Ӏеха еш йолуш йолчу Ӏамалан тӀехь хьо тидам беш валахь, хьо сема валахь, дӀаделира-кх хьан дей-буьйсий. Оцу денний-буьйсин чохь Ӏай дина долуш долу хӀума дуста ахь. Имамул ГӀазаличо олу, Дела реза хуьлда цунна, хьо дӀавижале хьайна терза хӀотта делахь, Ӏай йина йолуш йолчу Ӏамалан. Дика йина теӀа, вон йина теӀа ас. Дика дукха йина теӀа, вон ерг дукха йина теӀа ас. Юсла Ӏай еш йолу Ӏамал. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дош даладо цо цигахь. Делан лайно 40 дийнахь буьйсанна тергал дойла ша еш йолуш йолу Ӏамал, тергал йойла цо. Оцу 40 дийнахь буьйсанна хьо тергал ян волавелчи, хьан диканаш сов долуш хьо воьдуш валахь, цунна Далла хастам бан беза ахь. ХӀунда Дала хьайга и дика боху байтарна. Цуьнга Ибн ӀатаӀилла Сакандарис олу, Дела реза хуьлда цунна, кхачам бацара вайна сийлаллехь. Кхачам бацара вайна сийлаллехь. ТӀаккха вай еш йолуш йолу дика Ӏамал, и дика Ӏамал къобал вай догӀмашка Дала яйтарна. Кхачам бацара вайна, ма йоккха сийлалла вайна Дала елларг. «والله خلقكم وما تعملون». Шу хьакхуьллина ша, боху Дала, аша еш йолу Ӏамал кхуьллина ша. Вай беш болу дика болх иза Дала хьакхуьллина ма бу. Иза вайга Дала бойтуш ма бу и дика болх. Дела ма ву вайна тавфикъ луш верг. Цундела вагахь санна хьоьга Ӏамал ялуш ялахь, хьоьга Къуръан дешалахь, хьоьга Дела хьахалахь, хьоьга дика болх балахь, хьоьга сагӀина хӀума ялалахь. ТӀаккха бусалба нахаца царна хаза юкъаметтиг хьо лелош валахь, кӀеда-мерза хилар хьоьца далахь, собар хьоьца далахь, ниӀматаш ду уьш Дала хьаделла. Оцу ниӀматашна Далла хастам бан беза.